Allar nobi formadde, ó juan ól, zetodin fiça háila, yar bade zai fiça dibolla zaiba de eçe, tuáñra zodi óse cóhid ói giyói de óile, Allah pak, Allar nobi formadde, cóhid ólolla bóle Allar fokkóttun sóuwan enam asé, subhanallah. Sóuwan asé ze? Sóuwan asé, mor muhútaram buzurg dustó. Ekkán ekkán só. Allar nobi formadde, يغفر في أول دفعة. Ó juan ól, eilla Arkanottú híjorot gorí aibá de, zune tuáñre neelai dil, únattún nizor hók hári loibolla, elaye kalimatullah, Allar din duniyair mazé baki táibolla, zara bodola loibolla zaiba de thaimot, Allar rastat giyó de eçe zodi cóhid ói giyói de óile, cóhid óibo cót, gattú roktor fúça ziba foóila cúrur neelibó, Allah Rabbul Alamin, يغفر في أول دفعة. Allar nobir pak zubane formadde, cóhidor gattún bóle foóila rokto neelonor fuáñti fuáñti Allah zibonor cómosto guná maf gorí dibo. Subhanallah. Allar Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, ze musolman Kuranor mojlisor mazé aibó, e Kuranor mojlisor bóle Allah Rabbul Alaminor rahmotor ferestaye sairó dhákottún tíyaiyóre fáradari goré, subhanallah. Duniyair mazé kissú mojlis asé de, zinor nirafotollai, zinor sefthillai fulic fára diya foré. Mogor Kurani mojlis ibá eén dami mojlis de, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, إلا حفتهم الملائكة. E Kuranor mojlisot aiccé de manúic ónore mahfilor sairó dhákottún bóle Allar ferestaye tíyaiyóre fáradari goré, subhanallah. Hoddúr foijjonto goré? Hoóde mahfilor sairó dhákottún uggúa loi uggúa tíyaiyóre, uggúar uore uggúa, uggúar uore uggúa, uggúar uore uggúa asman foijjonto gíri dóre, subhanallah. Duniyar fulicor cókti beci óibo né náki ferestar cókti beci óibo ze? Feresta hoddún hottór. Feresta ólor bútore dhoóñr dhoóñr boro boro sairgúa feresta. Uggúar nam Jibrail alaihissalatu wassalam. Ar uggúar nam Israfil alaihissalatu wassalam. Israfil hoódde ibá eto boro uggúa feresta de. Duniyai báñgibolla íbattún beci fú dónnan dorhar noóibo. Allah pake formadde, ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض. Allah Rabbul Alamin Hozrot Israfil alaihissalatu wassalamore Allah bóle ze daitto diyé, Allah oçal goronor fuáñti fuáñti, cinggar mazé, bacir mazé uggúa fú dibo de. Allah pake formadde, فصعق من في السماوات ومن في الأرض. Asmanor mazé zedún mohluk asé, asmanor mazé tákoya Zominor mazé tágoiya beggún bóle فصعقا. Uggúa fú donor fuañti fuañti asmanot asé de un, zominot bóle asé de un, beggún biyóc ói zaibói, biyóc ói zaibói. Ettór feresta diya uggúa fú dibo de bañcit. E fúr zoriya ze asman thúni sára añárar matár uore tíyai roiyé, پہاڑی پہاڑ جائیں گی، زمیں پر زلزلہ ہوگا، محمد تخت پر ہوگا، عدالت میں خدا ہوگا۔ E Israfil hoódde feresta ibá bañcir mazé fú donor fuañti fuañti asman no táibo, zomin no táibo. Asman báñgi zaibói, zomin báñgi zaibói, subhanallah. Eto boro cókticali feresta. Feresta ólor bútore beggúnor neta feresta óilde, sordar óilde, lidar óilde Jibrail aláihis salatu wassalam. Ze honó cizor uggúa uggúa kitá asé, neta tá. Nobi ólor neta honnúa? Allah Rabbul Alamin duniyair mazé zedún manúic fathaiye, nobi óite loi, ummot óite loi, un beggúnor neta óilde Imamul Ambiya Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah baade dui lomboror boro óibo óilde Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kitab ólor bútore uggúa hed kitab. Allah Rabbul Alamin asmanottún 104gúa kitab nazil goijjé. Ére bútore beggúnor boro óilde Furkan, Kitabullah, subhanallah. Eilla feresta ólor uggúa neta asé, zibar nam Jibrail aláihis salatu wassalam. Jibrail hoódde ibá zedún poigambor duniyair mazé aiccé, un beggúnor hañsé Allar hóbor, Allar óral ól, nobi ólor hañsé ainto de ibar nam Jibrail aláihis salatu wassalam. Jibrail hoódde ibá becibák manúic ólor surot dóri nobi ólor hañsé aitó. Eddin Allar nobi fusár de, "Ó bái Jibrail, tuñí de asé manúic ólor cókol dóri aiyó, añáttu tuáñr asóli surot, tuáñr asóli bodi ziyán asé yían saitó mone hoór, saitó mone hoór." Eén hoiyér ar Jibraile hoódde, "Ó bái Muhammod, Allah añáre ettór gaa diyé, e gaa yían loi añí onóre añár de asé bodi hottót de yían, jisim hottót de yían dahái no faijjum, dahái no faijjum. Mogor tarforó tuñí zettót mazé uggúa dustó óiba de, añár surot saibólla sór, Modinar mazé ekkán Wadiye Akik hoi zaga asé." Jibraile formadde, "Ó bái Muhammod, tuñí zettót mazé añár asóli surot saitó sór, dhakiyóre Wadiye Akik hoódde zaga yíanot logiyé." Jibraile bóle Rosulore surot dahádde. Jibrailor matá bóle asmanor uore. Jibrailor theng bóle zominot, Jibrailor sina ziyán aziyan duniyar fosin matá, subhanallah. Matá ó asmanot, theng ín zominot, sina ziyán aziyan duniyar las fosin matá. Jibrail ól bóle dañra ziyán aziyan duniyar bóle ebbe las fuk matá, subhanallah. Zikká sai ikká cúde haré dahá zadde, Jibrailoré dahá zadde. Tóile Jibrail hoódde íba ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Ó musolmanor jomaat, Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, إلا حفتهم الملائكة. Eilla powerful feresta, cókticali feresta ól. Kuranor mojlisor mazé aiyér de, manúic ónor bóle somman lla. Allar nobir pak zubane formadde, sairó dhagottún faradari goré. Jibrailottún baró bout gaço loggúa bóle feresta asé. Allar Rosul eddin fusár lodde, ó bái Jibrail, tuñí to feresta bekkúnor neta, tuáñttún bari dhoóñr gaola jisimola feresta asé né? Jibraile juab de, ó bái Muhammod, eto boro uggúa, en uggúa feresta asé ya, zibar bóle goddonattún sulor gurat zaite 300 bosór lage, subhanallah. Ettór feresta asé de. Eilla rahamotor feresta. Kuranor bóle mojlisor sairó dhagottún Kuran hadisor hotá fúinto aiccé de manúic ónore faradari goré. Tóile ferestaye sairó dhagottún añáráre gíri dórodde óile mojlisot aiccé de manúic ónor dam ekka ekka asé né beci asé? Cúde eddúr no. وغشيتهم الرحمة. Matár uottú bóle ekkán rahamotor sáiya di táke. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, Kuran hadisor hotá fúinto aiyé de manúic ún Kuranor mojlisottú zaibar cót bóle, ونزلت عليهم السكينة. Zaibar cómot de yó laf. Allar Rosule formadde, zaibar cómot de rahamot loi górot zai faribó. Hoçé ze? Kintu zaibar cómot de añára ki loi zaiyum de? Rahamot loi. Ene no zaiyum háli áti. Allar rahamot sára solonnan, uggúa niyas folonnan sombob né? Eilla rahamot ekka ekka laibo né beci laibo? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, e rahamotor pendil óilde Kuranor mojlis. Kuranor zodi mojlisot zodde óile, Kuranor mojlisottú aibar cót góror mazé rahamot loi ai faribá. Fúañti aró ekkán rahamot ya, e fottí wasor ammá nasta yó de, eçé diba hoór. Dabol hoán ze diyan, taccá káo, naccá pe. Laf hoán asé, ya hoán óiye ze. Ekkán óilde sairó dhagottún gíri dóre. Dui lombor mazé matár uottú rahamotor sáiya de. Tin lombor mazé górot zaibar cót rahamot loi zai faijjum. Ó musolmanor jomaat ól, iín óilde duniyair laf, ahérator laf ki hoi faro né? وذكرهم الله في من عنده. Allah Rabbul Alamin Arcor malik. Allah bóle feresta bekkúnore dhahai hoibó de, ó ferestar jomaat ól. Darussalam madrasar mosjidot Folona folona boiyóre waz fúnedde. Ó feresta ól, tuáñra sakkí táiba, gobá táiba. Añí Allah itarar sompunno guná maf gorí di. Háilla binna kiyamotor maçor mazé itarare wazor mahfilot giyé de tollá añí Allah tarare jonnotor faisala diyum, tuáñra sakkí táiba. Ei hísabe laf asé né nai ze? Nai falla. Toóu no aiyé añára gan fúnile laf asé né? Keén hoó ze? Asé laf ki? Cóitan kúci ó. Ki kúci ó ze? Allar nobi formade, ó musolmanor jomaat, إن الله بعثني هدى للعالمين ورحمة للمؤمنين. Allar Rosule formadde, Allaye añí nobire fura duniyailla hedayotor example banai, fura duniyair manúic ólolla hedayotor nomuna banai fathaiye. Hás gorí imandar zuún asé únolla rahámot banai fathaiye. Yar baade Rosule formadde, وإن الله أمرني ربي عز وجل بمحق المعاصي. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, hás gorí Robbul Alamin añáre Hátemul Ambiya banai, Imamul Ambiya banai, Acraful Ambiya banai duniyair mazé fathaiye de. Duniyaittún nas ganore bondo goríbolla, subhanallah. Kiyólla fathaiye de bóle ze? Yara eilla mojlisor mazé nobir ummot ói baade zai ne no zai? Keén hoó ze? Allaye e nobire duniyair mazé fathaiye de, inore bondo goríbolla. Aijja añára musolmanor jomaat, Allar nobir ummot dabi gorí, eilla nas ganor mojlis óile dawot diya sára zai fari. Kuranor mojlis zodi ai no fari de óile musolmanor jomaat, háilla binna kiyamotor maçor mazé دن کے سورج ڈوب رہا ہے ہم لوگوں کے سامنے، روز محشر کا جواب ہے مصطفیٰ کے سامنے۔ Rosulore ki juab diyum, hoó zai ki muk dahiyum? Etolla Allah Robbul Alomine e Kuranor mojlisor mazé aile aró ekkán laf asé, yián ki? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, إن لقمان لابنه يا بني عليك بمجالسة العلماء. Hozorot Lukman hoiyóre uggwá manúic, Lukman Hakim, zibar hotá Kuranot asé, zibar nam mazé sura asé. Lukmane bóle nizor fuare nosiyot goré de, ó fut, alem ólor mojlisore lazem gorí dóribi. Alemor mojlisor mazé hámaha zabi. Alemor mojlisot zaile laf asé. وإن الله يحيي القلب الميت بنور الحكمة. Alem ólor mojlisot zaile Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, mori giyói de kolob yián bóle Allah bóle zinda gorí de, subhanallah. Yar kolob mori giyói, mori giyói no zagói ze? Azan fúni baade mosjidot ai farir ne no farir? Azane ki hoódde? Aijja musolmanor jomaat ól, mosjidot dhake boi tái baade azan fúni mosjidot goli no farir de óile, ó musolmanor jomaat ól, tui ene maincór dhoilla lar, mogor hakigotor mazé tor kolob ziyán asé, mori giyé goi, mori giyé goi. E mora kolob zinda óde bóle, Kuranor mojlisot aile, alem ulamar mojlisot aile, Allah beggúnore toufik dan gorouk. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, añí uggúa Kuran Córifor ayat foijjí, Allah dhak dedde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Allah formadde, ó iman ainnó de manúic ól, Allare dhoro. Allaye hoódde imandarore, tuáñra hare dhoro? Allare dhoro. Duniyair mazé sobse boro cokidar, faradar óilde bóle Allar dhor. Manúic zeéñtte bóle guná goré, manúic ólor kolobottún Allar dhor asé de yían baáir ói zagói. Íba guná goillé keén ó de, guná nogoillé keén ó de ekkán hís gorí fare de, thes gorí fare de. Hís yían manúic ólor kolobottún neeli zagói, Allar dhor no tákde óile gunár zoriya Allar dhor baáir ói zagói. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Kuran Córifor zaga bozaga Allah ege za imandarore dhak dedde, imandar maiyafua morotfua, tuáñra Allare dhoro, Allare boi goró. وكونوا مع الصادقين. Allar dhor yían hoçé zaile faiba? Marketor mazé gile, thiañr bunda loi gile Allar dhor kina faiba né? Marketot no faiba, duanor mazé no faiba. Allah formadde, ó musolmanor jamaat, Allar dhor yían zodi ontoror mazé foida goittó mone ó, وكونوا مع الصادقين. Allawalar mojlisot za foribó. Muttaki ólor suhubot ektiyar gora foribó. Allawalar suhubot zodi ektiyar goródde óile, Allah Rabbul Alamin tuáñr ontoror mazé yó Allar dhor hoóde yían foida gorí dibo ya. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Nuh alaihis salatu wassalam, Hozorot Nuh alaihis salatu wassalam 1050 bosór háiyat fai, ho bosór ze? 950 bosór dawot di, nobuwot faiyé de 40 bosórot. Nobuwot zedin óite faiyé, edin óite loi Nuh alaihissalame nizor koumore raitot de dinot, رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. Hozorot Nuh alaihissalame nizor koumore raite dine eilla lagatar 950 bosór dawot diye. Ho bosór ze? 950 bosór dawot di 80 zon otoba 82 zon manúic musolman banaiye. Nuh alaihissalame zettót mazé deké, فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Nuh alaihissalamor koume zok de iman aníbo, Nuh alaihissalamore dekíle mottor dagói, ar zettót mazé nofarir. Allar hoódde, Rabbul Alamin, رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Allah, ezzonó norakís, céc gorí féla. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Uggúa zodi basai rakó dóile ita toibo diba yó ki óibo? Kafer óibo. Nuh alaihissalame zettót Allar hañsé foriyad goijjé, Allah bóle formadde, Nuh, tuáñr hotá añí fúnilam, añí ezzonó noraikkum, beggúnoré tottá dholan di duniyaittú hótom gorí félaiyum. Jaáz banai bekkún tulí félaiye, faní uçér. Fua Kenan zibá asé íba yó iman no ané. Nuh aláihissalam hoódde, يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Baf Nuh poigambor, Jolilul Kodor poigambor. Bafe fuare hoódde, "Ó fut, iman no ainle no anos. Tarfor hókka kaferor dolor fúañti no tákis. Allah aziya honíkkare sári no dibo. Añárar fúañti aijjó, eçé jaázot uthgái, noukat uthgái." Etor mazé fuaye hoódde, "Ó abba, onor húdaye añáre kissú gorí no faribó. Añáttu gaar mazé cókti asé, bol asé. Tor húdaye kissú gorí no faribó." En hoi zettót mazé imandaror fúañti no aiyé, وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Allah Rabbul Alamine eto boro poigamboror fua nekkar ólor suhubot no dóri, kafer ólor dolor mazé giyói de tolla, Allah Rabbul Alamin duniyaittú dhufaiyóre hótom gorí félaiye. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, nobir fua ói baade zodi, وكونوا مع الصادقين. Nekkar ólor zodi cóngi bonito, nekkar ólor zodi suhubot ektiyar goittó, aziya duniyaittú Allar gozobot dhufi no moittó. Etolla mor muhútaram buzurgú dustó, aziya añárar fuzziyane engori hóraf goi zargoi, bála zagat no za, zuan kelaileyó kelar diyot boi táke, sokka no kelaileyó kelar diyot boi táke. صحبت صالح تو را صالح کند، صحبت طالح تو را طالح کند. ای برادر دور باش از یار بد، یار بد بدتر بود از مار بد. یار بد آرد تو را سوی جحیم، یار نیکو گیرد تا یابی نعیم. Mor muhútaram buzurgú dustó, manúic ólore suhubote tane. Tuñí zodi bura zagat giyó de óile, beci deri no óite burai tuáñre dóri félaibo. Aziya mor muhútaram buzurgú dustó, añárar somazot uçédde fua insán engori zuathi boni zargoi. Ó musolmanor jomaat ól, Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, Allah beimanore no hoór. Kuran Córifor kissú zagar mazé imandarore hás gorí hoiyé, ar kissú zagar mazé bekkúnore milai hoiyé. Ayat ibár mazé hás gorí Allah imandarore target gorí hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, إنما الخمر, nicá hodin, والميسر, zua kéla hodin, والأنصاب, mutti fuza, but fuza, cirik gora, والأزلام, lotari kéla. Allah formadde, ó imandar maiyafua morotfua, e sair kisimor ham no goijjó, tuáñra nicá no háiba, nicá no goríba, zua no kélaiba, zuar foicá no háiba, nicá ódde zuar foicá, nicár foicá zuar foicá, nicá hána zua kéla, رجس من عمل الشيطان. Mutti fuza zeilla hóraf, mutti fuza zeilla guná. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, zua kéla, mutti fuza zeilla háram, cirik gora zeilla háram. Ó musolmanor juan ól, eilla zua kéla yó háram, Éilla nica besa hána iín hárama. رجس من عمل الشيطان. Allah formadde, ó imandaror, nicar thiañ, zuar thiañ, nica hána, zua kéla, murti fuza, lotari thiañ, iín beggín nafak. رجس mani nafak. Faihána fak ne nafak? Ke hoó ze? Faihána hái fare né? Ó musolmanor jomaat ól, faihána zeilla háram de hái no fare. Allah formadde iman ainné de manúic ún, éilla zuar thiañ hái no fare, nicar thiañ hái no fare, nicar thiañ, éilla zuar thiañ yó, éilla faihána zen háram, cuoror gosto zen háram, رجس من عمل الشيطان. Allah formadde iín nafak, iín hono imandaror ham no. Iín hono imandaror ki no bolo ze? Ham no iín, zua kéla dun imandar no, nica há de, gore de, bese de, ane de. Allah pake formadde iín musolmanor ham no, من عمل الشيطان. Iín har ham bole ze? Cóitanor ham. Cóitan hoódde íba jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Ke hoó ze? حالا یہ صدا مکروہ دغا سے پھراتا ہے، وہی راہِ خدا سے۔ ہے شیطان دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہِ جہنم۔ Ó musolmanor jomaat ól, Allah pake formadde, zedune kolma foijjó, لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Allah formadde, zedún iman ainno de asé, úne cóitanor hotá no dóijjo, cóitanor folowar no boinno, cóitanor etteba no goijjo. Cóitan hoóde íba tuáñrar kullum kula ducmon, íba tuáñrar baddadina ducmon. Cóitanor zodi ham goródde óile, Allah cóitanore jonnotot dibo né jahannamot dibo? Ke hoó ze? Jahannamot dibo. Ó musolmanor jomaat ól, Allah formadde nica hána, nica besa, zua kéla, zuar thiañ, lotarir thiañ, Free Fire or thiañ, duniyair maze zedún software or maiddome zedún de asé zua kéla bair óiye, e zua kéla iín zodi zua kélar thiañ loi madrasar maze hefzo hánat diyó de, fuare jubba kini diyó de óile, fori matát diyó de óile, íba loi honodin hókkani Robbani alem no bonibo. Musolmanor nam di baade tottú cóitanor fuañti jahannamot zaga foribo. Hoçé zaga foribo ze? Etolla Allah formadde, ó iman ainno de maiyafua morotfua, hás gorí nicattún basiba, zua kélattún basiba. Aziya mor muhtaram buzurg dustó, añára juan olottú ki gorá foittó, añára eçé ki gorír? Keén asé? Yián añárar dec né? Keén asé? Añárar dec hoçé? Hoçé? Arkanor honó fikir no gorí, aziya dui sair zon duanor maze boi boi, ó musolmanor juan ol, aziya zua kélar maze nizor hayatore hótom gorí felaira. Arkanor honó fikir no gorír, yián aññí edde onor dec no, yiánottú eddin ne eddin aññí edde onore, añára zodi ziyánolla foijjí yián no gorí dóile, hanot dóri bair gorí dibo ya. Keén hoó ze? Añára eçé gor bane náki asóli? Góror maze ar zonot gor baccí de no ze, gor bar dhoilla táa foribo né, náki aññí edde onottú ítara girósor dhoilla gorí sola foribo? Girósor dhoilla solidde óile dui din bair gorí no dibo? Aziya amar muhtaram buzurg dustó, aziya añára háiddun ki añárar náki ar zone hábar de? Ar zone hábar de re, aññí edde one ítar uore feththa tuli di zua kélai kélai táile óibo né? Mar muhtaram buzurg dustó, ek badcá rahmatullahi alai, uggúa bóle tuta faillo. Ki ze? Tuta, tuta. Tuta mattú uçé de no né? Baccá bóle Bogdador mazé sóforot zar. Baccá górola bekkúnottú huzállar, futiya tolla kilaibó, futuni tolla kilaibó, ezzone ekkán ekkán cára diyé. Tarfore bóle tutattú huzállar dó munu tollai kilaibó. En hoiyéra tutaye bóle dó malik, folna Bogdadot zodde eçé rastar mazé uggúa botgas lot faiba. Eçé añár dhoilla hodún faki táibo, tuta táibo. Unore añár torfóttun uggúa solam zanaiba, solam zanaiba. Accá ki? Aibar somot saádde gasór mazé tuta matir. Ó mare, añár tutaye ekkán hoil dilo né? En hoiyérar baccá bóle dhak diyó, dó tuta faki. Tuáñrar dhoilla uggúa tuta añár góror mazé, háñsar mazé bondi asé. Cúnar fizarat gólai raikki. Fottí din mozar mozar háluwa hábair. Añí baccáye tel matát di din, ibar matár mazé dir. Ó tuta faki ól, ibaye tuáñrare ekká salam zanaiye. En hoiyérar mor muhútaram buzurgó dustó. Tuta un bóle bekkún fakire di mori giyói fangori, dorfor dorfor gori mori giyói. Subhanallah. Baccá hoódde, tor ken ham óiliya? Aigiyói góror mazé, zargín tare tare gosái der. Tutar dháke giyé, ó munu, tui hoiyé dó hóbor yián hoi bicí dhoóñr góthona óigiyói. Ó malik, keén óiye? En hoibar fuáñti fuáñti baccá bóle dó munu, tor hóbor hoónor fuáñti fuáñti gasór mazé zedún tuta accíl bekkún mori giyé goi. En hoónor fuáñti fuáñti ibáye fizarar bútore fak baijjái, ibáye ki giyói? Mori giyói fán goijjé. Baccá hañdar hañda gorí, sukór faní taní fusí, góror fuaindóre hoódde ibá ekká félai dói, eéngorí félai dibar fúañti fúañti furút gorí uri zai, gasór uore bóle uçí hoódde, "Ó malik, one añáre cúnar fizarar mazé golaiyóre háluwa hábar din añáttu gom nolar, ar dase onor matát dódde tel lagaileyó gom nolar, kiyólla hoói faróne? Añár azadi óilde fizarar bútore tákon no. Añár azadi óilde ek farottún ek farot, ek murattún ek murat zon, yián óilde añár azadi." Subhanallah. Ó Arkanor juan ól, aziya uggúa tuta faki foijjonto azadi keéngorí loibó de yiánore rasta bair goijjé né nogoré? Goijjé né nogoré ze? Aziya mor muhútaram buzurgó dustó, rasta rasta sailé bekkún mobail loi loi, juan ól zuwa kélar mazé, illa nas gan sár mazé, Allah Rabbul Alamin kiyamotor maçor mazé en ekkán juani diyé de, "وعن شبابه فيما أبلاه." Juani yián boro kimot, این امانت شانزده روزه نزد ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا. ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپکے چپکے دم بدم۔ Mor muhútaram buzurgó dustó, Allah Rabbul Alamine añí odde onore ekkán juani diyé de, juani yián loi keén goijjí nogorí, Allar kosom gorí hoóidde, háilla binná kiyamotor maçor mazé Allare hísab diya foribó. Hare hísab diya foribó ze? Buijjí de añí añár juani loi, añí zeén mone ain goríyum, hoóiya hon, bada doiya hon, añár háyat loi añí zuwa kélai kélaiyum, nas gan goillé goríyum, nomaz foillé foijjum, nofoillé nofoijjum, hoibar honikkattún odikar nái hoi. Ó musolmanor juan ól, e juanir uggúa cómo kuthi kuthi tiyattún bare kimoti. Keén hoó ze? Éilla kimoti cómore zodi añí odde one borbad didde óile, e hotá mone rakíba, ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپکے چپکے دم بدم۔ Tuáñr juani, añár juani, borofor dhoilla óri zaiboi de, hoi no faijjóm. Ó musolmanor jomat ól, háilla binná kiyamotor maçor mazé ze hácoror moidanot Bafe fuar hóbor no loibo, maye fuaindor hóbor no loibo, ustade cagiridor hóbor no loibo, bondú bondúr hóbor no loibo de thaimot Allar nobi formadde, "وشاب نشأ في عبادة الله." Ó juan ól, ze juane juan hále ze ebadot gora foitto, nizor juanire zodi Allar gulami loi, Allar ebadot loi fit goijje de óile, Allah Rabbul Alamin hácoror moidanot bafe fuar hóbor no loibo de thaimot, maye fuaindor hóbor no saibo de thaimot, Allah bole ze juane Allah Rabbul Alamin juani ziyan Allah diye, ham iyanor maze zodi haçaiye de óile, Allah bole meheman banai, نزلا من غفور رحيم. Allar arcor sayar maze meheman banai, Allah bole nize baze mehemandari goribo, subhanallah. Ó musolmanor juan ól, aziya añí oddúnottú ehón ki sar, añí oddúnottún ki ham gora foribo? Keén hoó ze, aziya añí oddúnottún Allah Rabbul Alamin juan ólor uore ki ebadot? Keén hoó ze, mor muhtaram buzurg dustó, ze Arkan añárar, ehón yián añárattú asé né? Keén hoó ze? Añárattú zodi maze gairot asé de óile, rokto zodi asé de óile, añár hók ar zone hái fele de óile, añáttu rokto asé de óile, cókti asé de óile, zeén gorí fare, eén gorí luwa foribo no foribo ze? Keén hoó ze? Tuáñr hók kine ar zone hái fele hók goi, eén hoi boi táki diba, iba ki gairot ola naki begairot? No mate, ki ze? Mor muhtaram buzurg dustó, añára eçé beggún 12 aitta, 15 aitta, 20 aitta, becittú beci hoddúr zurai faijjí de. 12 at, eçé dui tala baindé saile hoto báñgi felo. Hoó né no hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, duan goittó so, hode báñgi felo. Kiyá? Yián añár no de tolla. Añár ekkán asé de zaga yián, ar zone yiánor maze gór bañdir, ar zone yiánor maze zindigi gorédde óile, añáre Allah Rabbul Alamin loibar moto cókti dan goijjé de óile, añí oddúnottún zeén gorí fari eén gorí luwa foribo né no foribo? Keén hoó ze? Sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain. Allar Rosul nobuwot faiyé de 40 bosórot, ho bosórot ze? 40 bosórot. 40 bosóror maze nobuwot fai Mokkar zominot 13 bosór accíl. Ho bosór ze? 13 bosór. 13 bosóror maze zun musolman óiye, únore ziyót fare yían mari, matá façi dito, át báñgi dito, théng báñgi dito. Allar Rosulor sahabi ól, Rosulor zai hoito de, "Ó Rosul, añára sára zibon eilla fiça hát tákiyum de né? Allah añárare yó fiça di fari de no banaibó niki?" Allar nobi formadde, "Ó mor sahabi ól, tuáñra sobor goró, Allah Rabbul Alamin, إن الله مع الصابرين." Tuáñra dóijjo dóro, sobor goró, incá Allahu taala, Allah eddin na eddin tuáñrare zominot eilla ar zonore hókumot gorí faro de, ar zonor uottú leidari gorí faro de, Allah tuáñrare eddin na eddin eilla banaibó. Subhanallah. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Allah Rabbul Alamin wada goijjé de, وعد الله الذين آمنوا منكم. Allah wada gorédde, ó mumen loiyóre, ze mumene iman aní baade, وعملوا الصالحات. Ki amol goré ze? Iman aní baade nek amol goré. Nek amol hondin ze? Zuwa kéla, nomaz no fora, mosóidor dhake boi baade, mosóidor maze goli nomaz no fora, yián zuwa kéla, yián nek amol né? Allah yá tibar maze hoódde, وعد الله الذين آمنوا. Allah ó maincór loi wada goijjé de, zará iman aní baade, وعملوا الصالحات. Allah formadde, añí ó mumen loi wada goijjí, zará iman aní baade, وعملوا الصالحات, nek amol gorér, nek amol háre hoó? Allah pake ziín goittóu híin goré, Allah ziín saittóu hoiyé híin sáre, Allah goittóu hoiyé de híin goré, Allah pake ziín mana goijjé híinottún dure tákiya, Allah formadde híin zodi goródde óile, forinna fuainde buzíbou, ليستخلفنهم في الأرض, lame takid, ba nune takid, dabol. Yián ekkán Arobi grammar. Allah pake formadde, hámaha, hámaha. Hotá buzón né ze? Allah formadde, ليستخلفنهم في الأرض. Ó imandar maiyafua morotfua, añí Allaye razi ói de éilla iman anonor baade ze nek amol goille añí razi ói, ze hín goille añí naraz ói, éilla ortát Allah goittóu hoiyé de híin goríba, Allah saittóu hoiyé de híin sáriba. Allah formadde hámaha, hámaha, guarantee, guarantee, ليستخلفنهم في الأرض. Ó musolmanor jomaat ól, añí Allah wada gorídde, hámaha, hámaha, tuáñrare zominor girós banaiyum. Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, añí ódde honóttu zodi zominor zodi girós goittóu mone hoódde óile, zominor zodi hókdar bointo mone hoódde óile, Allah hoódde yián no gorí baade, duniyar political bekkín gorí, Allah hoódde yián no gorídde óile, sára zibon mehénnot gorí baade zominor hókdar boni faijjum né? Keén hoó ze? Zominor zodi girós bointo mone hoó, وعملوا الصالحات, ze amol goille Allah razi ó, añí ódde honóttun amol ín gorá foribó. Allah formadde, كما استخلف الذين من قبلهم. Yar age yó éilla musolmanore beci zulum goijjíl de asé, górottún bair gorí diyé, decóttun nelai diyé. Ítara de asé neeli aiyónor baade zeilla nek amol gorónor zoriya añí Allah zominor girós banaiyí, tuáñrattú yó zodi zominor girós bointo mone hoó, ó juan ól, Facebook gútai gútai táile, zuwa kelai kelai táile, nomaz dua no foille, naformani goródde óile, Allar kosom gorí hoóidde, duniyar political bekkín gorí honódin zominor girós no boniba. Zominor zodi girós bointo mone hoó, niccói tuáñrattún Allah hoiyé de amol ín gorá foribó. Allar nobi formadde, ó mor sahabi ól, tuáñra dóijjo dóro, sobor goró, Allar wada, Allah eddin na eddin zominor hókdar banaibó. Mor muhtaram buzurg dustó, e 13 bosór baade e kafer óle eén ekkán zulum sári no de, Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore duniyaittún hótom goríballa ítarar headquarter ziyán Darun Nadwa, eçe tegapei doroza bon goríyore meeting gorédde, ekku mottor Rosulore duniyaittún hótom goríballa. Subhanallah. Hótom zodi Allah no gorédde óile, fura duniyai mili hótom gorí faribó né ze? Keén hoó ze? وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Izzot doiya, beizzoti goríya hon ze? Allah. Hijrotor ayat nazil óiye, hijrot gorí Mokkattú Modina giyói. Modina zai baade Allah Rabbul Alamin 1 hijri baade Allah bole etonor maze Kuran Corifor ayat nazil gorér. Allah Rabbul Alamin, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Allah formadde, ó nobi, añí ejazot di félaiyi, únore, zúnore zulum gorí, górottún bair gorí diyé, biçattún bair gorí diyé, wotonottún nelai diyé, ítara azi óite fiça hái hái boi no táibo, ítarare añí ejazot di félaiyi, بأنهم ظلموا، أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Fiça háibar din íba céc ói giyói, azi óite fiça no háibo, ítara yó azi óite action mari faribó. Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, ó Arkanor juan ól, Arkanor mazé accílam de re, fiça hái accílam, accílam né no accílam? Arkanor mazé fiça hái accílam de, Allah Rabbul Alamin añí uddá onor yó fiça hánattún basi fiça dibolla, ki dibolla? Fiça dibolla. Allah hoódde, Arkanor musolman ól, fiça hái hái hotodin táiba, ar tána foribó, hijrot gorí zogói. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Allah formadde, ze musolman ól iman ainné, iman aní baade hijrot goijjé, وجاهدوا في سبيل الله, Allar rastar mazé jihad goríballa neile. Ki goríballa ze? Jihad goríballa neile. Hoó huzur, jihad gora hoódde yián to foran loi kéla. Añára foran nanore beci muhabbot gorí. Jihad goille to eçe laf taf asé né? Eçe kissú laf asé né? Keén hoó ze? Añára Malaysia zari goi, eçe ki dahá zadde? Ó bazi, honó duk gorí fua uggúa di feçai faille, 100 tiya di feçaile Bangla 3000, 1000 tiya di feçaile ho házar, 30,000, laf dahá zadde etolla, mori zargói de funi baade yó, fathai né no fathai ze? Mor muhtaram buzurg dustó, huzur dec loibolla buli jan dibolla hoór, jan dile eçe laf asé né? Asé. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar rastar mazé zai jan dile ki laf hoi faro né? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للشهيد عند الله ست خصال. Allar nobi formadde, ó juan ól, zetodin fiça háila, yar bade zai fiça dibolla zaiba de eçe, tuáñra zodi osé cóhid ói giyói de óile, Allah pak, Allar nobi formadde, cóhid ólolla bole Allar fokkottún sóuwan enam asé, subhanallah. Houwan asé ze? Sóuwan asé, mor muhtaram buzurg dustó. Ekkán ekkán só. Allar nobi formadde, يغفر في أول دفعة. Ó juan ól, eilla Arkanottú hijrot gorí aiba de, zune tuáñre nelai dil, unattún nizor hók hári loibolla, elaye kalimatullah, Allar din duniyair mazé baki táibolla, zara bodola loibolla zaiba de thaimot, Allar rastat giyó de eçe zodi cóhid ói giyói de óile, cóhid óibo cót, gattú roktor fúça ziba foila cúrur neelibo, Allah Rabbul Alamin, يغفر في أول دفعة. Allar nobir pak zubane formadde, cóhidor gattún bole foila rokto neelonor fuáñti fuáñti Allah zibonor somosto guná maf gorí dibo. Subhanallah. Asé né ze laf? Laf asé né? Gattú roktor fúça ziba foila cúrur neelibo, íbar fuáñti fuáñti Allah tuáñr zibonor somosto guná ki gorí dibo de ze? Maf gorí dibo, subhanallah. Hoó de huzur, guná maf óile yián te dur laf no óiya. Ar kissú asé né? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó juan ól, eçe zodi Bangladecor kemot zua kelai kelai táile honodin laf no faiba. Dui lombor mazé formadde, ويرى مقعده من الجنة. Ó musolmanor juan ól, Allar nobir pak zubane formadde, cóhid ónor fuáñti fuáñti Allah bole íballa hotala jonnot raikké de yián, jonnot yiánor rong hondilla, zanala huán asé, mor muhtaram buzurg dustó, hondilla cúndor de, hoilla kalaror, hoilla dizainor, ويرى مقعده من الجنة. Cóhid ónor fuáñti fuáñti Allah Rabbul Alamin íballa raikké de jonnot yián bole suge deké, subhanallah. Jonnot yián hottór? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, إن في الجنة 100 درجة. Ó musolmanor jomaat ól, أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Zará Allar rastar máze jihad goríbolla zaibo, Allah bóle mujahidin ololla 100 tala wala ekkán bobon, 100 tala ekkán bóle jonnotor máze Allah bilding ore toiyar gorí raikké, أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Eto boro 100 talar malik zodi bondo mone hoó, duniyait táile faribá né? Hoçé za foribó ze? Hoddúr huzur, usol hoddúr? Allar Rosule formadde, ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. Asman lodde zomin loi zeddúr, eddúr eddúr ek tala usol, eilla usol usol, 100 tala jonnot Allah raikké de. ويرى مقعده من الجنة. Eilla 100 tala jonnot yián cóhid ónor fúañti fúañti Allah doroza kúli open gorí dibo, suge dekíbo, subhanallah. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formar, إذا صف الناس للصلاة وصفوا للقتال. Dui októr máze bóle jonnotor doroza kúle. Hoótte ze? Ekkán óilde Allar Rosule formadde, إذا صف الناس للصلاة. Musolmanor jomaat ól zettór máze nomaz foribólla hátar suza goríbo, Allah Robbul Alamin añcthuán jonnotor doroza open gorí de. Allah bóle jonnotore kúli di féle. Dui lombor máze وصفوا للقتال. Mujahed óle zettór máze lorai goríbolla, jihad goríbolla hátar suza goré. Keén hoó ze? Komandare kaman dedde, keéngorí zaiba, keéngorí mariba, pozicon keéngorí loiba. Eilla komandare kaman dibar somot de, eilla mujahidin ól sof bañdé de thaimot Allar nobi formadde, فتحت أبواب السماء. Ó musolmanor jomaat ól, Allah bóle asmanor doroza kúli di féle. وفتحت أبواب الجنة. Añcthuán jonnot Allah bóle bekkín kúli di féle. Subhanallah. وغلقت أبواب النار. Allah bóle jahannamor doroza mujahidin óle hátar bañdé de thaimot, kaman lodde thaimot máze Allah jahannamor doroza Allah bóle bon gorí féle. وزين حور العين. Allah Robbul Alamin e mujahidin ólolla ze bou raikké, ze hur raikké, unore bóle Allah Robbul Alamin sazai, sazaiyóre jonnotor geidor máze aní, Allah Robbul Alamin cóhide suge deké fán gorí, ويرى مقعده من الجنة. Cóhid ónor fúañti fúañti Allah bóle cóhid ólolla ze bóle hur ól raikké, in duniyait táite suge deké, subhanallah. In duniyait táite ki deké de? Mor muhtaram buzurg dustó, tin lombor laf, Allar rastar máze zai cóhid óile, Allar nobi formadde, ويجار من عذاب القبر. Tin lombor máze Allar nobi formadde, ó juwan ól, Allar rastar máze cóhid ónor fúañti fúañti, toré zodi hoborot diyé de óile, hoborot donor fúañti fúañti, Allah hobor azab maf gorí di, روضة من رياض الجنة. Hoborore jonnotor hestan banai de, hobor azab maf gorí di féle, subhanallah. Fañs lombor máze Rosul formadde, ó musolmanor jomaat ól, Allar Rosule formadde, ويأمن من الفزع الأكبر. Hácoror moidanor máze bafe fuar hóbor no loibo, maye fuaindor hóbor no loibo, mar forisoi no dibo, bafor forisoi no dibo, beci boyonkor okto. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. Manúic ólottún giyan no táibo de thaimot Allar Rosule formadde, عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. Hácoror moidanor mazé manúic ól uçíbo de, añár dada taráttu kissú no táibo. Honó maincóttun hoor no táibo, théngor sendal no táibo, gaar mazé kuruta jama pajama no táibo. Ó musolmanor jomaat ól, kintu bóle zará Allar rastar mazé cóhid óibo, cóhid óibo cómot mazé gaar mazé ze dheres accíl, iín loi bóle hácoror moidanot uçíbo. Subhanallah. Allar nobittú Aicá fusár de, "Ya Rasulallah, ar-rijalu wan-nisa'u jami'an yanzuru ba'duhum ila ba'din." Ya Rasulallah, maiyafuaine fúañti uçíle, morotfuaine uçíle beci corom no laibo né? Allar nobi formar de, "Ó Aicá, mamala beci kothin óibo, kothin óibo ya. Wa taran nasa sukara, wa ma hum bisukara." Nizor ikká hoor asé né nai, zok de ar zonor ikká saibo, nizor bútore húc diyan gemang no táibo. Ó musolmanor jomaat ól, Allar rastar mazé zai cóhid ódde óile, Allar nobir pak zubane formar de, "Wa ya'manu minal faza'il akbar." Illa kothin obostár mazé Allah bóle cóhid ólore, Allah bóle hefazot goribo. Subhanallah. Hoó huzur, iín ekkáno añárattú dur bála no lar. E, yián hoilé bála laibo ki? Allar nobi formar de, "Wa yuza'u ala ra'sihi tajul waqar." Hácoror moidanot zettót mazé zaiba, Allah Rabbul Alamine cóhid ólore dhakaibo, "Ó cóhid ól, duniyair mazé Islam dormo kaim raibólla, Allar din duniyair mazé kaim raibólla, ducmon ólor loi mukabela gorí, duniyar cúk cánti no só, bou fuar cúk cánti no só, aziya tuáñra ocánti no óiyo, añí Rabbul Alamin tuáñrare aziya cádi diyum." Subhanallah. Cádi dibar age biya goribar cómot mazé matár mazé uggúa ki findaiya? Uggúa hét uggúa no findar tufi. Iín añárar decót no accíl deri. Edin na dekílam de zan tulini hoçé siyasir maiddome dula hodún ekku mottot buá gorai biya gorai de. Ekka ekka cúndor laiggé, beci laiggé ze. Bekkúnor matár mazé uggúa ki asé? Matár uggúa tas asé. Mor muhtaram buzurg dustó, zará Allar rastar mazé cóhid óibo, Allah bóle biya dibar age en uggúa tas findaibo, "Wa yuza'u ala ra'sihi." Cóhid ólor matár mazé en uggúa tas dibo, al yaqutatu. Hoó de huzur, duniyar kintu fúta loi banaiye de. Akérator mazé Allah jonnotor mazé ze tas findaibo hoór, tas íba ki fúta loi, ki loi banaiye? Allar nobi formar de, "Ó juan ól, al yaqutatu." Thík íba ki loi banaibo de, hét íba? Yakut fattór loi. Hoó de hondilla dami? Allar nobi formar de, "Minha khairum minad dunya wa ma fiha." Eçé fattór uggúa loi banai naki beci laiggé ze? Beci no lage né? Uggúa uggúa fattór loi banai faribo. Allar nobir pak zubane formar de, "Ó juan ól, Allar rastat zodi cóhid ódde óile, uggúa bóle fattór dam duniyai óite loiyóre, duniyair bútore zedin dolar ring bóli ó, híra, juha, mutti, yakut, duniyair mazé zedin asín, khairum minad dunya wa ma fiha." Uggúa danar dam duniyaittún bare bout dami óibo, subhanallah. Tóile matát tasa no findaiye, dulhen dibo né re? Allar nobi formar de, "Ó juan ól, wa yuzawwaju fi 72 zawjatan minal huril in." Ó juan ól, Allah Rabbul Alamin hácoror moidanor mazé, Allar rastar mazé cóhid óiye de, cóhid ólor bóle, Allah bóle 72 gua hur loi, Allah bóle cádi dibo, subhanallah. حور غلماں جتنے نعمت ہائے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو۔ Ó juan ól, 72 gua hurin hoilla cúndor óibo hoi faro né? Bele ekka ekka cúndor né beci cúndor ze? Keén hoó ze? Eçé bou zar gua be cúndor, íbar bou belor dhoilla cúndor óibo né? No mate. Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah ze hur 72 gua dibo hoór, úne bóle ekkená gorí hát di saibo de. Furusaf saibó de no. Cehera kena gorí háddi saibó de duniyar uzu. Beilor foór yián nifi zai, fura duniya gagura, huror ceherar nur loi foór ói zaibó. Subhanallah. Ekka ekka cúndor, beci cúndor óibo de. Éilla howá dibo de. 72 gua howá ze, hoódde uzu duniyair mazé uggúa solaite 12ta bazer. Únore kengóri solaiyum? Ére sola no foribó. نحن الخالدات فلا نبيد، ونحن الناعمات فلا نسخط. Ó musolmanor jomaat ól, hurune bóle hoibó de, hána yó no maiggúm, faní yó no maiggúm, hoijja yó no diyum, kissú no maiggúm, ocánti no goijjúm, perecan no goijjúm, sob somoi tuáñr hédmot gorát tákiyum, tuáñre razi rakát tákiyum. Subhanallah. Éilla dibo de howá. Howá dibo de ze. Ín faito mone hoilé gorá foribo né no foribo ze? Mor muhtaram buzurg dustó, uzur, añí bafe fuaré di feçailé, cámi zamairé di feçailé, sasaye bái futuré di feçailé, báiye báiyeré di feçailé ki laf? Allar nobir pak zubane formadde, "ويشفع في سبعين من أقاربه." Ó musolmanor jomaat ól, cóhidore zettót mazé Allah jonnotor faisala dibo, cóhide bóle hoibó de, "Allah, añí gaga no zaiyum, gaga no zaiyum." Añár bodda, zibá añáre beci duk gorí cóhid goráiye, añár góror hóros goijjíl, añár fuaindóre saásida goijjíl, añár góror hóros solair, añár egena gucthí Allah jahannamot dahá zar. Allah bóle hoibó de, "Ó cóhid ól, tor egena gucthíttun 70 zon de asé, gunagar ólore, zuúnolla jahannam wajib ói giyói, únolla cufaris goródde óile, ítarare añí jonnotor faisala diyum." Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, laf asé né nai ze? E laf ín zodi loito mone hoódde óile, añí hoódde onottún kemor mazé zuwa kélai kélai táile, kemor mazé aró zonor bíçat tái, aró zonor gulam boni zinni goillé gom óibo né, náki mor muhtaram buzurg dustó, Allar rastar mazé zai, añí hoódde onore Allah fiça hábattún fiça dibolla ekkán mouka gorí diye, diye né no de? Allar nobi formadde, "Ó mor sahabi ól, tuáñrar uore fiça hár thaim céc ói giyói, tuáñra zai faribá, ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم." Yían elo tuáñra, ar boi no táikko, yá do tuáñra kintu ar hári lo. Mor muhtaram buzurg dustó, ó Arkanor juan ól, Allah pake diye de juan óile zodi añí hoódde onottú ehón ki ham gorá foribó, yián zodi no gorí mor muhtaram ól, kemor mazé job gorí gorí táile, kemor mazé duan gorí gorí táile, kemor mazé mili zuli zuli táile, Allah formadde, "يا أيها الذين آمنوا", ó iman ainno de manúic ól, "ما لكم", keén óiye de tuáñrattú, "إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله", Allar rastar mazé neilto hoilé tuáñra no neili duan sibi dóri boi táikko, sóori sibi dóri boi táikko, gór sibi dóri boi táikko, gór yián hámica no táibo, sóori no táibo, táibo no ze? دار فانی کی سجاوٹ پر نہ جا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Duniyar gín hámica táibo né? No táibo. Ahérat hoóde yián hámica táibo. Allah Rabbul Alamin formadde, ó musolmanor jomaat ól, duniya yián eddin na eddin, كل من عليها فان. Eddin na eddin fana ói zaiboi, eddin na eddin céc ói zaiboi, eçe táileyo céc ói zaiboi, oçe táileyo céc óibo. Allah formadde, "Ílla fana ói zaiboi de ekkán duniya loi, fana ói zaiboi de sóori loi, fana ói zaiboi de job loi, fana ói zaiboi de duan loi. Tuáñra sibi dóri kiyólla boi táikko? أرضيتم بالحياة الدنيا." Ahérator mukabalar mazé kissú no. Ahérator mukabalar mazé kissú no ze. Wallah, Rosule formadde, "والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل." Allar kosom gorí hoódde, Rosule sóong gorí hoódde. Rosulottú sóong gorór mani asé né? Rosul íba añárar dhoilla misá hotá hoón asé? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine Rosulor tarif gorédde, "محمد ہرگز نہ گفتی تا نہ گفتی جبرائیل، جبرائیل ہرگز نہ گفتی تا نگفتی کردگار، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. Allah Rabbul Alamine formadde, Muhammod hoó de íba eén uggúa manúic, zibá nizor fokkóttun honódin gaa báñgi honó hotá no hoó. Subhanallah. Tóile mar muhtaram buzurg dustó, e Rosule hoódde, والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل. Ó juwan ól, Allar Rosule song gorí hoódde, Allar kosom gorí hoódde, duniyai hoódde yián, duniyar sompotti, duniyar tuañgorí, duniyar izzot, duniyar corafot, duniyar tuañgorí, duniyar lidari, ahérator mukabalat kissú no, subhanallah. Ahérator mukabalat mazé kissú no. Rosul uggúa mesal di. Rosule formadde, ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم. Doriyar fuan mazé zai, eéngorí uggúa oul dhufáiliya, oulor matát gorí ek fúça faní uçé né no uçé ze? Allar nobi formadde, فلينظر بما يرجع. Ó musolmanor juwan ól, doriyar mazé zai zodi oul dhufáile, oulor matár uzu sailé, oulor matát faní uggúa dahá za de, fanír fúça íba loi, doriyar faní loi maf dile, doriyar faní beci óibo né, oulor matár faní beci óibo sai? Hondin beci óibo ze? Doriyar fanír mukabalar mazé inor faní fua zaibo né? Allar nobir pak zubane formadde, والله ما الدنيا, Allar kosom gorí hoódde, ó juwan ól, Allah ahérator mazé, jonnotor mazé, Allah ze niyamot raikké, ze cánti raikké, ze tuañgorí raikké, ze lidari raikké, inor mukabalat duniyar in oulor matár fanír borabor óddo no, subhanallah. Allah raikké de bekkí hoçé ze ahérator mazé, etolla ahératot faide ham in gorá foribó né no foribó ze? Zodi no gorí de óile duniyaiyó no faiyum, ahérato no faiyum. Allah formadde, وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Ó imandar ól, Allah wada gorédde ó imandar loi, ze imandar iman aní baade, وعملوا الصالحات, nek amol goré, bála amol goré, únolloi wada gorédde, ليستخلفنهم في الأرض. Allah formadde, añí hámaha zominor hokdar banaiyum, girós banaiyum. Ó juwan ól, zominor zodi girós boinno mone, sóori gorí gorí táile, job gorí gorí táile, zuwa kelai kelai táile, honódin no boniba. Zominor zodi girós boinno mone, Allah goitté hoiyé de ham in gorá foribo. Foribo no foribo ze? Ei hísabe Allah Rabbul Alamine añára bekkúnore Allah ekkán demak diyé, ehón añí donottú ki ham gorá foribo, añára ehón ki gorír, buzíyore Allah razi ódilla amol gorí zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.